Olu lusasazo lweendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphala phambili. Ama-symptoms kuba umkhuhlane, kuba ne-sore throat, kuba ne-tiredness, uyothola ukuthi kuba ne-loss of appetite. Kuqhamuke isifo sokuchwane nenyebethu kwiphondo laKwaZulu-Natal nalapho sele kusuleleke abantwana abali-117. Returning students rather remain unregistered, and a huge chunk of those unregistered students are postgraduate students. Amakhulu abafundi kwiyunivesithi yaseWits babambe uqhankqalazo lokungatyi ngenjongo yokunyanzelisa ubhaliso lwabo. Molweni makhaya nanguvimbe esenilungiselele wona ngokuhlwanje. Isebe lezempilo KwaZulu-Natal lithi zande zafikelela kwi-117 ziganeko zosuleleko lwesifo sochwane nenyebethu kweliphondo. Ezi ziganeko zosuleleko zifunyaniswa kwizikole ezilishumi zamabanga asezantsi nakumaziko abasaqalayo ikreshi. Abantwana abafunyaniswe bosuleleke sesi sifo baphakathi kweminyaka emi-3 ukuya kwe-13 ubudala. Isebe libongoza abazali baqaphele kwaye baleqise kumaziko ezempilo xa abantwana bebonakalisa ezi mpawu. Kuba umkhuhlane, lo mkhuhlane uba nezilonda especially around umlomo naseinyaweni nasezandleni. So kodwa yona iba nawo ama-blisters, uthola ukuthi ingane lezi zinezilonda. Indlela ethelelana ngayo le hand, foot and mouth disease kusho ukuthi kusuke ukushare because kuyisifo esithelelana from one person to another person. Kusho ukuthi kuba lapho ama droplets, kusho ukuthi masikhohlela noma sithatha izinto zomuntu obeke naye ovele infected. So kubaleka ukuthi asizama ukavoid at this time ngesikhathi sinalama cases ezikoleni, especially ama primary schools, ngoba into esibonayo ama cases esinawo akuma primary schools nakuma creches. Seliqalile kambe isebe nenkqubo zemvavanyo kumaziko mfundo likwathi qhelekile lentsholongwane kodwa lixhalabile lukhambuko licebisa kananjalo ngemiqathango emayilandelwe. Ingane azishare ama-toys and ama-surfaces lana siyawa clean. Akusho ukuthi sibuyela some of izinto ebesizenza ngo-COVID lapho sasithi akugezwe izandla, akuklinwe ama-surfaces lawa asherwa yingane, nokuthi ingane esenawo lama-blisters ebonakala ukuthi nawo besizocela ukuthi ayihlale ekhaya for mhlambe 3 to 5 days, ngoba phela sizama ukuthi sikhathe i-infection ukuthi isifo singaqhubekeli phambili. Isebe lezempilo lithi iziganeko zokuqala ezintandathu zibikwe kule veki ephelileyo kumaziko ezemfundo ePhoenix eGreenwood Park naseMhlanga kuMhlatheku. Amachantliziyo akhala ngelithi inkqubo ezobulungisa iyasilela ekukhuseleni abantwana beli ngenxa yemingeni efana nokungaziswa kweenkonzo ezingundoqo, kuquka ukunqongophala kwabasebenzi nokushokoxeka kwemithombo yohlahlo lwabiwo-mali. Iziko lezempilo iTeddy Bear ithi uphando lwayo lubonakalisa ukuba lugcuntswana lamatyala kwinkundla yabantwana ethi isombululeke ngokufanelekileyo. Le kliniki yongeza ngelithi kunganceda kakhulu ukongezwa kweenkundla zabantwana nezisondele eluntwini. Ubundlobongela obujolise kubantwana buthande ukuxhaphaka uninzi luye lujonge kwiinkundla zeli ngenzame zokufumana ubulungisa. Nangona kunjalo inkundla yabantwana iye isilele ekukhuseleni abantwana. We are short-staffed. For the whole of Gauteng, we are only 11 with 200 and something courts. And then we run around like headless chickens. If they call me in Pretoria, I must go and assist. If they call me maybe somewhere in KZN for Sesotho, because I'm doing Sesotho, Sepedi and Setswana cases, and then I have to go there. Ugqirha Shahida Oman osebenza kwikliniki yabantwana iTeddy Bear uthi mininzi imingeni efuna ukuqwalaselwa. We do not have adequate resources, and if we look at the different structures and systems, we need more specialized trained prosecutors, more specialized trained law enforcement officers. We need also vehicles within the FCS unit to assist in transporting children.
And if we just look at the backlogs where we actually need more courts. Kuye kwathatha indibano phakathi komphathiswa wezobulungisa kuquka amatshanhliziyo kwizidingo zabantwana ukuba lemingeni isonjululwe. It's heartbreaking stories that we hear, and it reminds us of the responsibility we have as government on these children to be able to assist them and on the most vulnerable in our communities so that people don't lose hope. When a case is delayed because there's no interpreter, the victim will eventually give up. Umphathiswa ukwathembise ngokusebenzisana namanye amasebe karhulumente ukukhawulezisa ulwakhiwo lweenkundla zabantwana. Umama womfundi ka-grade 10 okutyholwa ukuba uxhatshazwe ngomnye wabafundi kwisikolo samabanga phezulu iSutherland eCenturion uphosa amathemba akhe kwinkqubo yezobulungisa. Uvule ityala loxhatshazo nezoyikiso ngakumntwana oxhaphazileyo nomama wakhe. Uthi isikolo sisilele kwaphela ukunceda intombi yakhe ngokungathabathi manyathelo aqatha ngesi siganeko. uThembi Mutana uthi sele kuqenqeleke iminyaka engangemine intombi yakhe oko imokamokana nonkwanto oluhamba nobuphakuphaku ngenxa yempatho engatshongo khona enyasha amalungelo ayo afana nelokhuseleko nesidima kwisikolo samabanga aphezulu iSutherland eCenturion eGauteng. When Ukhanyisile is participating in sports, he would make comments as like, oh, you can run. Is that how you run? You can do better than that. What's wrong? Is your body heavy for you? Kambe ke uMutana utyhola ukuba isikolo sisilele kwaphela ukuthabatha amanyathelo emva kokuba intombi yakhe ibike iziganeko zalempatho gadalala. One of the educators is actually perpetuating the bullying by calling Khanyisile names. Kananjalo kwingxelo yeveki ephelileyo esisikolo sithe asikwazi ukulinyamezela kwaphela naluphina uhlobo loxhatshazo yaye sinqinisisile ukuba sizijule ijacu ekuqinisekiseni ukhuseleko lomntwana ngamnye. Lo gama isebe lezemfundo lephondo lithembisile ukuba liza kuphanda nzulu ngezityholo futhi liza kuqinisekisa ukuba lomba uqalwa ngokungqingqwa. The department will monitor very closely this matter to ensure that necessary support is being followed, and will make sure that this matter will be addressed effectively. Umutana uthi ushiyeke engenacebo limbi koko uvule ityala loxhatshazo nezoyikiso emapoliseni. Ukanti ke esisikolo silindeleke ukuba sinqobanise inhloko ukunika ingqwalasela ukuphoswa kwemigaqo kwiveki ezayo. Abakwantsasana bathi akukabikho mrhanelwa ubanjiweyo yaye uphando luyaqhuba. Amakhulu abafundi ababuyayo kwiYunivesithi yaseWits babambe uqhankqalazo lokungatyi ngenjongo yokunyanzelisa ubhaliso lwabo. Oluqhankqalazo sele lukusuku lwesibini kwaye abafundi bathi luyaqhubeka de imfuno zabo zifezekiswe. Sele kuphele iveki abafundi beli beqalile nezifundo zabo zalonyaka. Nangona kunjalo abafundi ababuyelayo kwiYunivesithi yaseWits abakwazi kubhalisa. Returning students rather remain unregistered, and a huge chunk of those unregistered students are postgraduate students. And what we're faced with now is that on the 21st of February registration will close. Uninzi lwabafundi lujongene neengxaki zezimali kwaye alufumananga sibonelelo semali yokufunda. When we speak about the issues of financial exclusion, that is where students who are academically deserving students cannot be able to come back within the institution and get enrolled, particularly because of their economic background, particularly because they are poor and they cannot be able to afford. You find that the university requires them to pay 50% of their outstanding debt. iYunivesithi yaseWits ithi sele icime ityala labafundi elifikelela kwizigidi ezingama-63. Last year, we administered about 1.8 billion rand in funding. That's in NSFAS funding, in financial aid, in scholarships, and in bursaries. Out of the 1.8 billion, which included the NSFAS funding, we committed 180 million rand from our council funds to assist students with scholarships. We have a Wits hardship fund, that's roughly about 100 million rand, that helps students in need at the beginning of the year, both to register and to secure accommodation, that's emergency accommodation. Akukacaci ukuba uluqhankqazo luza kutsala de kube nini na. Abafundi basela amanzi kuphela befunga bemunca intupha besithi izikhalazo zabo mazisonjululwe. Kwalapha ezindabeni
Kuthe gqolo ukuphathwa gadalala kwabantu abakhubazekileyo kwilali zaseMbizana eMpuma Koloni, abanye bade bafihlwe eluntwini. Kodwa kuqala masileqise umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukusifumana izindaba kwikhasi le-SABC Plus, ukanti ukuphela nje kwazo ungasifumana na ku-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba. Siyacela kanjalo ukuba xa ubukela ucofe ulike. Nake siphinde silume kwinqaku eliphambili ngale ntlwa. Isebe lezempilo KwaZulu-Natal lithi zande zafikelela kwikhulu elineshumi ziganeko zosuleleko lwesifo sochwane nenyebethu kweli phondo. Ezi ziganeko zosuleleko zifunyaniswa kwizikolo ezilishumi zamabanga asezantsi nakumaziko abasaqalayo iikreshi. Yalunyukiswa mbukeli le ngxelo ilandelayo iqulathe ushicilelo olungaphazamisana nabo bantliziyo zibuthathaka. Ukungaphathwa kakuhle kwabantu abaphila nokhubazeko kuyaqhubeka eMbizana eMpuma Koloni. Bambi abaphila nokhubazeko bayafihlwa eluntwini. Inkwenkwane eneminyaka eli-14 yakwilali yaseNdakeni ichitha iintsuku ibotshelelwe emthini yaye uvinjwa ukutya namanzi. Le nkwenkwana yazalwa ingeva, ingathethi, imilenze yayo ingalingani, nto leyo ebonakala mhlophe ukuba yanyanzelisa abazali ukuba ibe yimeko abangayamkeliyo. Nanjengoko ngoku lo mntana ihlala iboshwe ngentambo, abahlali bengamboni, naye ngakwazi ukuba aye esikolweni okanye adlale nabantwana abalingana naye. Ukubotshelelwa ngentambo emkhukhwini obonakala ngathi bubuhlanti impilo yalo mntwana yemihla ngemihla. Akanikwa kutya, akahlanjwa, enganikwa namanzi ukuba akwazi ukusela. Usuku nosuku abamelwane bakhwanqiswa yile meko yomntwana okhala okokoko ebotshelwe emthini. Kwilali ekude kungephi kule emaqabasini ngamadoda amabini osapho lakwaJoyini, nabo bahlala bevalelwe endlini, abakwazi ukuba bangene ekuhlaleni. Bafunyanwa sisifo sokufa icala ngonyaka 2011. Kusukela ngoko behlala endlini. Ngo-2011 kulapho ndive ndalala khona ngondangwazi nokuthini. Ndazanywa ke la ekhaya kumaniswa koqaba koDr Sukheni, kodwa azange ndiye ekliniki. Hayi kwacaba ndincedakala, mane ndizama amayeza esiXhosa ndizixelela into yobana ngumeqo lo. Wayindongamela ke ukuze kude kube nje ngoku. La madoda ngoku acela nawuphi na ugqirha onokwazi ukuba ubancedise kule meko baphila ngaphantsi kwayo. Uncedo endingavuya uba ndingancedwa ngalo kukuba ndidibane nje noogqirha abake banditshekitshe uba ndinophinde ndikwazi nokuhamba. Umandla Joyini kumntakwabo wala madoda uthi impilo ajongene nayo imbi kakhulu, nanjengoko kunyanzeleka ukuba ibe nguye obajongileyo, abahlambe, aqinisekise ukuba bafumana uhoyo. Apha ekhaya ndisuka khona zange ndiyichole inkuthazo, so nguthola ukuthi zange ufunde ne-ID uze ndibe nayo ngoze ndimdala. Mama uvula abaleka angafuni ukuzenzela into ezirayithi ezifana uba zisifake entweni. Zininzi izityholo zokuphathwa gadalala kwabantu abaphila nokukhubazeka. Bambi kubo bashiywa nje bengahoywanga, babe ngamaxhoba okudlwengulwa, bambi babethwe. Ubukhulu becala ngamalungu eentsapho zabo. Ndinkululeko Nyembizi weendaba ze-SABC eMbizana. Izimvo zokuba eli loMzantsi Afrika liyalisiba lilizwe laseZimbabwe lesibini, into ebizwa ngeZimbabwe 2.0 azinasihlahla. Oku kusemva kwenyathelo likamongameli waseMelika uMnumzana Donald Trump lokurhoxisa inkxaso-mali esuka kwela lizwe engene eMzantsi Afrika. Lo gama kusaphandwa izityholo ezingenabunyani zokuhluthwa komhlaba kweli. Ilixa abanye bezibethisa ngoyabo ezintetha, abemi baseZimbabwe babona ngenye indlela. Having and bearing sanctions banning us from Europe. We are not Europeans. We have not asked for any inch of Europe or any square inch of that territory. So, Blair, keep your England and let me keep my Zimbabwe.
La ngamazwi awathethwa ngowesankuba ngumongameli waseZimbabwe ongasekhoyo uba uRobert Mugabe, naye ankenteza kwingqungquthela ye-Earth Summit yango-2002 neyayibanjelwe eRhawutini. Ukwayo lwezoqoqosho lwayo lwajongana nelizwe laseZimbabwe lwenziwa emva kwezityholo zorhwaphilizo oluxhomileyo olwenziwa ziinkokheli zaseZimbabwe, inkqubo yokubuyiselwa komhlaba nonyulo olunamakhwiniba kwanezityholo zokunyashwa kwamalungelo oluntu. Uqoqosho lwaseZimbabwe lwadodobala ngamandla ngokukhawuleza, nto leyo eyakhokhelela ekubeni abemi baseZimbabwe bafuduke kwela lizwe bakhangela amadlela aluhlaza kwamanye amazwe. Where the sanctions were targeted against individuals, but naturally what they end up doing is that because of over-regulation by international institutions, they end up affecting other people that are not related to those individuals. Nanjengoko sekuphele iminyaka engaphaya kwama-20 umba womhlaba kwakhona usematheni kwilizwekazi Afrika. Kweli tyeli ingumZantsi Afrika ojongwe ngabomvu lihlabathi. Iinkcukacha ezingachanekanga ngomthetho wokubuyiselwa komhlaba zikhokhelele ekubeni iMelika ityikitye umyalelo ogunyazisiweyo wokurhoxiswa kwenkxasomali yayo ngakwilizwe loMzantsi Afrika, ityhola ngelithi kuxuthwa umhlaba kumafama amhlophe oMzantsi Afrika. Umbuzo ngoku ngokuba ingaba la ngamaqalele entlupheko yaseZimbabwe kusini na? Zimbabwe had 21 years of different forms of US sanctions that was lifted in 2024. They still have a special type of US sanction called Global Magnitsky sanctions. These are special case sanctions, and I do not see this happening in South Africa. Uqoqosho woleka ngelithi ukurhoxiswa kwenkxasomali ayilokwayo koko sisigqibo sokungancedi elinye ilizwe. Osoqoqosho bathi izimvo zokuba ngahle uMzantsi Afrika ube yiZimbabwe yesibini azinasihlahla, kodwa kufuneka eli ligxile eqinisekiseni ukuba aliphulukani namaqithiqithi orhwebelwano we-AGOA. Kanti ke njengesiqhelo ikhona intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani. Namhlanje ke uzokuthetha ngomncipheko oziswa zii-apps zokuzivocavoca, i-fitness apps ngokwamakhumsha. Sikwamkele Sandile, khawuthathele enzulwini ngalomba. Xa uthenga i-fitness watch okanye i-smartwatch unikezela ngalento siyibiza ngokuba yi-sensitive information kwaba bantu okanye kule brand uthenga kuyo leyo watch leyo uyithengayo. Le information isithetha ngayo ke information efana negama lakho, sometimes by ID, i-physical address yakho. Ubukhulu becala ke ezi watches ezi zitracker i-location yakho, uhamba phi, uhlala phi, izinto ezinjalo. Ezi applications ke ubukhulu becala azinabo ubunyani when it comes into yokokuba zikuxelele zenzani ngale information yakho okanye ngale data ziyicollectayo sithi ke iquka igama lakho. Loo nto ke iza kubeka engciphekweni yokuthi uzawulahlekelwa i-identity okanye ezi nkcukacha zakho zicollectwa okanye iqokelelwa zezi watches abakuchazela uba bazithini. But inyani yileyo kokuba ke ubukhulu becala bayinikezela kwaba bantu sithi yi-third party companies, bayayithengisa ke le information kwezi third party companies. Ukuthi uyikhusele ke information yakho kubalulekile ukuthi okokuqala nje ufunde lento ekuthiwa zii-terms and conditions zokuyisebenzisa. Kulaa nto bendiyitsho yokokuba sizayithile le information yakho. Ezinye ii-companies ke ziye zichazwe kokuba if information ilahlekile ibiwe zii-cyber criminals sizawuthatha i-responsibility. Ezinye ii-companies ke zithi akukho nto sizawuyenza. Uba uyifundile ke le nto kuthiwa zii-terms and conditions uzawuyazi into enjalo. Okwesibini ke kuzawunyanzeleka ukuthi ke uchoose i-app esiyibiza ngokuthi ine-encryption, ngamanye amagama ikhuselekile. Xa ungena kwezi apps ke usubscribe, because xa uyinikezela information yakho funeka usubscribe. Uzayiqaphela okokuba ineqhagi le application le ye-fitness, uzayibona njalo ke okokuba ikhuselekile. So umbuzo ke ngokokuba xa uhamba uyothenga i-fitness watch okanye i-smart watch esisakuzawusebenzisa xa ubaleka ukuthi itreke ukuthi ufit okanye awukho fit okanye uqhubela phambili okanye ubuyela umva, umbuzo ngulo uthi uyayinikezela na i-information yakho kwaye ayikuxhalabisi loo nto leyo uba mayithengiswe, ezi companies zenza imali nge-information yakho, okanye uzawudicide ungayithengi i-smartwatch, xhomekeke kuwe ke ekhaya. Siba makazibini Sandile.
Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe, masiphinde sidibane ngomso ngaxeshanye. Kamnandi mawethu.